Sidna Ɛisa yesseḥlay imuḍan. Sidna Ɛisa iṛuḥ ɣer wexxam n Buṭrus, yufa-n taḍeggalt n Buṭrus deg wusu, tuɣ-itt tawla. Yennul afus-is, dɣa teffeɣ-itt tawla-nni. Imiren kan tekker tqeddec-asen-d. Mi yeɣli yiṭij, wwin-d i Sidna Ɛisa aṭas n yemdanen yettwamelken. S wawal-is yessufeɣ seg-sen leǧnun, yerna yesseḥla imuḍan merra. Ixdem ayagi iwakken ad yettwakemmel wawal i d-yenna nnbi Icɛaya: "Yewwi leɛyubat-nneɣ, iɛebba lehlakat-nneɣ." Win yebɣan ad yeddu s Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa mi iwala annect-nni n lɣaci yezzi-yas-d, yumeṛ inelmaden-is ad zegren ɣer ugemmaḍ n lebḥer. Yiwen n lɛalem n ccariɛa iqerreb-d ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, anda teddiḍ ad dduɣ." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Uccanen sɛan lɣiran, ifrax igenni sɛan leɛcuc, ma d mmi-s n bunadem ur yesɛi ara anda ara yessers aqerruy-is." Yiwen seg inelmaden-is yenna-yas: "A Sidi, semmeḥ-iyi ad ruḥeɣ ad neḍleɣ baba." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Ddu yid-i, eǧǧ wid yemmuten ad neḍlen lmeyytin-nsen." Tabuciḍant. Sidna Ɛisa yuli ɣer teflukt, ddan yid-s inelmaden-is. Deg yiwet n teswiɛt tekker-d tbuciḍant di lebḥer alammi tɣumm taflukt-nni s lemwaji. Sidna Ɛisa yella yeṭṭes, qerrben-d ar ɣur-s inelmaden-is, ssakin-t-id, nnan-as: "A Sidi, sellek-aɣ ma ulac ad nemmet." Yerra-yasen: "Acimi tugadem a wid ixuṣṣen liman?" Imiren yekker yumeṛ i waḍu n lebḥer ad yerres, dɣa ters-d talwit d tameqqrant. Wid iḥedṛen dinna tɛeǧǧben, qqaren: "Anwa-t wagi? Ula d aḍu n lebḥer yettaɣ-as awal."